naitwa Philemon Maroratiel. Buna mheshimiwa Risosa atebire igotwarete ebirore biri bari batanyorete ntobwate ebirore bire about 1500 bari batanyorete egere banyore igo buna atebire naende taisiasa togokora ithuo togokora iga ase ogokonya abanto baito ase eng'encho twanyore ng'a abanto baito obokong'u obonene babwate na obwa maiso. Iye ne project egendererete mpaka torore ng'a twakonyire abanto abange babwate obokong'u obo ase county ene. Ntwabwate program ng'enta ng'a ntware gokora screening na koenania ebirore iga eye round 1. Eye bono round 1 nere etwarete bari batanyorete naende ntoche tware another round and another round mpaka tokaba county inche. Bari batanyorete bono ebirore tobwate nabwo iga iga igo togocha kobatangasera gose tokobatangasera rituko chisenta chiri buna bare gokora screening bache rituko buna togoteba bache baigwa ebirore biabo. Asamarieta nkorukudagira surutonke gose Risosa tobwate program yo koenania ebirore eyakoretwe last time abanto mbare batanyorete ebirore na biachire erinde tutaete goteia abanto baminto bari konyo bakura omoyo bagatana ebirore bono ngai biachete bikagenda ebirore ebi bikorwa atambe sana na our partners togokora pamoja twabinyorire bono ntorire kwa abari bapime tuboka egekora ebimbiri mbari baigete gokorerwa screening ya maiso igonda kitu abareteire tokore kwenda kintu kindi giakabetha goteba ntune project togendete gokora amo tuna tubwate Happy Foundation na echi organization kirokora turaika magana siasa bandu bali banyo gwaka ni siasa ngigeko tugutarira amo tigabatike ntuna bananyi tokorire gas nejeke 2027 ndeka tokori chikura ntubono iga egento genta gokora na gokonya bananyi just tokunyara ige kwenda geko turegegere atuje twabwate chieri ase bapimeretwe ntwabwate nyamaiya yarenge tunga SDA na marara tariki 10 omutinyo next week, that is no toja gutuka tubaye ebirore tariki 11 toja gutuka mabundu na liache rusa abogichora ward buna twarwete ebirore bali batanyorete banyorororo tariki 12 ejiga kare mbogendi toja gutuka ali ase kanisa agano abantu bapimeretwe na gesore ase bapimeretwe ebirore banyore ebirororo tariki 13 kebirigo na kenyenya no toja kurwere ebirore ebi bali bakorete kwirende bapimeretwe banyore ebirore byabo na 14 torore kiambere na nyagachi ari busamoro asitwarwirete ebirore ona bro bali batanyore banyore ebirore chisa wansera actually saa 2 iji buna bono buna twara kubwa chisa buna tongo monuli yarenge saa 2 mpaka saa 7 na ditokuru ebirore na bali bande saa 8 mpaka saa 10 tobaye ebirororo chisa n'ekyo nimbwate problem ya maisi lakini rero kero na bampimete bagantebia ebirore nkonyora bire nabinyore natebire mbuya maisi yo konya bananchi njero nirokerete ikiagera nabake bagokora igasi bagokonya abananchi kiera bantu ntochandegete lakini barabu beto peste batokonyire naende bagendete kotokonya naende nkobasabira amaya bagendere okonya abande naende mono.